Namun sebelum itu, kita perkenalkan dulu Ustaz Markana. Selanjutnya, kita panggilkan santri yang sangat cerdas, pintar, dan tauladan. Dia adalah Sino, Arkami, dan Kenno. Dan kemudian kita panggilkan lagi orang kampung, yaitu Bu Jama dan Siti Murna. Dimapa akal handak mencari bini, bini nang manis tapi nang gana buni. Siti Rohmeta, orangnya bunga, orangnya seksi, cinta pasti. Selanjutnya ada geng preman Deulade. Mang Habib sebagai ketua, Arsito, Murjani, Alketo, Pak Giru, dan Jumbo. Pulanggi. Emran sebagai keamanan pondok. Hiduplah engkau denganku. Dan pemeran utama kita, SNG, Santri Nakal Gitulolo, yaitu Putih dan Jamal. Rumpun hijau dan pepohonan setengah menjulang. Saat itu, santri-santri masih saja ada yang berleha-leha di halaman, ada yang bergegas mempersiapkan diri masuk kelas, ada juga yang masih memanjakan perutnya di warung-warung berkelas. Sebut saja warung Bu Jamal. Hingga guru bergumam dalam hati, menunggu itu membosankan. Nong, Nong, Nong. Bâjâna sapa satèya, Nong? Aduh. Bâjâna Tad Markana rowa satèya, Min. Oh, bâjâna Tad Markana sè jhubâ' rowa. Adzan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Absen ghâllu, ghi? Èngghi, Tad. Arkamin. Hadir. Sinot. Hadir. Kenong. Hadir, Tad. Jamal. Dâmma Jamal kèna'? Curhat. Palèng la noro' golongan dhing-ladhing rowa, Tad. Biyasa la noro' juwâ' bhâi. Nuruddin. Palèng la padâ, Tad. Jhâ' rèng juwâ' la sagaèsan ta' padâ nakala, padâ jhubâ'na apa, Tad? No, no, no. Nunggu sè laèn ghâllu, pola sakejjhâ' aghi' dâteng. Èngghi, Tad. Dâri dimma sampèyan, Mal? Ma' lambat. Tao. Sampèyan, Nuruddin? Tao ra, Tad, mala tanya mabok. Ta' kami ngènga' rèng ajhuwâl tapai. Ghi' torè molaè bhâi pelajaranna. Bab apa satèya, Nong? Bab, Tad. Oh iyâ. Bismillahirrahmanirrahim. Nungguin ya. Allahu a'lam. Bissawab. Pelajaran selanjutnya bâdâ PR. Tolès pertanyaanna. Andaikan bâdâ Fahri, saokorna labâng, la, pas Jamal maso' bân dal-sandalla, apakah jiyâ èkoca'na zina? Wis sèttong bhâi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Santri membeli jajan di luar pondok. Tak terkecuali Jamal dan Udin, sang predator yang selalu ngutang rujak Bu Jama. Bu Jama, Bu Ma, toro' saghârâ, Bu Ma. La bârâmpa la otangnga? Ètong dhibi'. Iyâ la mara ra, ya' kèng ghi' ta' kèrèman rè. Ya' bâdâ neng sèbun mabelleng cakè ghi' bu. Yu, yu. Lagi betes ya, lagi. Èngghi, Bu. Ma' kèkè aja èlang kakè, Man. Jhâ' rajâ kakè, cè' nyaman, Bu, Ma. Iyâ, ma' ta' nyaman, nah. Jhâ' kakè otangnga to', Cong. Iyâ, bânnè nyamana bânnè, Bu, Ma. Nyaman bânnè ana'na ro polè, dâi. Allah. Mè' molè. Godaan yang banyak di zaman sekarang bukan lagi dari kalangan iblis dan setan, akan tetapi dari kalangan manusia. Tep, tep, tep. Wa' santrè sè mellèng ro, teppa'na ngakan rojhâk. Mayu ampongè. È dimma jiyâ, Coli? Adhu, è bârâmma Bu Jama, Cong. Apa, Cong? Jhâ' bâjingan ngakan rojhâk. Kadhâng ghi' ta' rè kokos rowa. Moy rajâ ngisep, Bang. Ènte' ghâllu. Ngisep apa, Cong? Yâ ngisep roko'. Dhu bellang ngisep mercon. Semuanya meledak bunga. Bâdâ è dinna' kakè, Mal? Oh, lèk-ngèlèk sè tèmor nang rowa, yâ? Dimma rajâ rèng atemmangnga kan rojhâk. Entar jhelling karo pangèlongnga. Mèlo kita, Bang. Padâ belajar, Boy. Dâ'emma jâ, Boy, sè noro' jâ. Jhâ' ghi' bânnya' tanya, ra. Mayu pas mangkat. Èpanyamana kakè, jâ. Jhâ' ghi' tunda, yâ, pas mayu. Sehingga sulit memberi pemahaman bagi lalat bahwa bunga lebih harum daripada sampah. Begitulah kalimat yang tepat bagi santri yang sudah termakan oleh kata-kata preman deng-ladeng. Dârâmma, Cong? Nyaman kan kosen mon noro' kita? Nyaman ongghu, Kak Tep. Lebbi la polè, yâ. Kèng kita kèrèman ko', Kak Tep. Yâ, arèya mon noro' kita, Cong. Jadi neng ro' pondhuk. Abhâreng kita bhâi. Bhâreng kèrèm orèng towana kè bângejjos, ajhâmo. Oke, oke? Dhu, nèser ta' iyâ. Rèng towana alandhu', asaka', ngarè', ghi' abhungkar. Alèng-lèng ro' kon tatangghâ sè nyarè otangan. Sè terro ngèrèm ana' poto budun. Tapè ana'na karon kèng aghâlâjâr mon tèng malem. Ngan mosèng. Sala akanca'an bân bhâjing. Bhâi, entarè bhâi, ajhâk ka pondhuk, amon lama' lè padâ tao ngajhi rowa. Pasti paham. Astagfirullahaladzim, Jamal Buddin, adhu, sala la keddhâ jhennengnga. Ghu ta' kakè santrè ma' neng lowar, Tong. Mè' ka pondhuk bhâi, amot la ma' lè ta' kas tarowa ka Buddin. Jhennengnga keddhâ kan manakal. Ma' lè ma' anèm ra, Cong, Cong, pokè odi'. Sok suci lo, sala tèdhâ ka pespas. Bânnè dâ' iyâ, Man. Din, Arkamin jiyâ ngabâlâ kèng polana kakè èangghep kanca. Dâlem syair rowa èterrangaghi. Ya ribat arotar, asiwa jahimin. Ya roniku kirona, ya banaimin. Saongghuna tarètan, kanca sè jhubâ' jiyâ bhâkal ngèbâ'â ka naraka Jahannam. Dhâddhi, akanca'a kakè jiyâ bân kanca sè bhâghus, maka kakè bhâkal nemmowa sowarghâ. Mendengar keterangan dari santri tersebut, para preman deng-ladeng merasa tersinggung dan menyerang para santri tersebut hingga terjadilah perkelahian. Eh, ma' kadhâ' peddhis bân kalabân bibirra kacong, ra, Bos. Mari kita bantai. Eksekusi. Eh, Ka', santrè rèya, Ka', bânnè koro èajhâri èlmo aghâma, Ka'. Makkè èlmo bela diri padâ èajhâri, Ka'. Setiap pagi, keamanan berkeliling di sekitar pondok untuk mencari santri yang masih belum mempersiapkan diri masuk kelas. Tapi malah, santri tidak lagi bersembunyi di sekitar pondok, tetapi di tempat-tempat strategis. Beruntung, ada Keno yang selalu memberitahu keberadaannya. Nong, Nong, polana ngatèla' santrè ro' lowar, Nong, ma' cora' seppè pondhuk. Èngghi, Ta'. Wa' Jamal bân Buddin rowa gong-jagongan ro malem. Bân deng-ladeng. È dimma jiyâ, Nong? Wa' è bârâ'na rowa, Ta'. Siap, entarè, Ma' Ibran. Mayu, Di. Dhâddhi kèng bâdâ è dinna', Kemal. Din, maso'. Santrè bapa'an ta' kaè ongghu arè. Maso' kellas, yâ. Mereka mempu- mempunyai kebiasaan glamor. Sebelum masuk kelas, mereka masih saja berdandan agar mukanya glowing. Kadang masih bersenda gurau hingga lupa bagaimana caranya mengerjakan PR. Dhu, ghu ta' bâdâ PR satèya, Man. Engko' ghi' ta' marè sakalè. Maso' apa enjâ', Man? Iyâ, mako dâ' lama harus maso' kèya, Din. Tapè dinah ta' santai ghâllu. Bâkto ghi' abit. Mayu bâkto paghân ghâllu. Agoyang ollè berkat apa, Din? Ah, engko' tao. Lebbi bersih konjhângan. Sala, Cong. Iyâ, apa sè bhender, Man? Ngorok èlong. Pola mon ngorok èlong bânnè ollè berkat, Man. Ollè apa, Din? Ollè pellok, nga. Mayu ka mangkat, Bâ. Ma' ghulâ medhâ dâ' remma bhâi, pagghun jhubâ kakè. Iyâ la, sè ghântheng. Assalamualaikum, Bâ. Waalaikumsalam. Karana Jamal bân Buddin la dâteng, torè molaè bhâi pelajaranna mangkèn. Ngèrèng bâca syi'erna. Tanda-tanda perempuan, a, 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 a. Huruf ta dan alif di belakang. Dinas dalam Al-Quran, semua badan sepasang, semua yang menunjukkan perempuan. Mangkèn PR seminggu ri'-bâri'ân, jawab. Sinot. Iyâ, èkoca' zina, Tat. Sè padâ lemma'. Yamete kudasai. Kilana kakè, Nong. Yâ, mon ca'èpon ghulâ bhunten, Tat. Masa' budhu ngan labâng? Ta' onèng mon budhu jhâjhân. Sampèyan samangkèn, Min. Jawab. Ghulâ la jhâlân tengnga bhâi, Tat. Dhâri jawaban sè duwâ', jâ. Apa jhâlân tengngana, Min? Tadâ' jawabanna, Tat. Sè pèngghir bibir, padâ bibir, sè tengnga tadâ' pa-apana. Jawabanna Jamal, dâ' napa? Ghi' ta' onèng jâ' ghulâ padâ è dâlem, Tat. Ta' nèng kalowar, sè kalowar petteng. Adâ. Sampèyan, Din. Ghulâ noro' Jamal bhâi, Tat. Jâ' ghulâ sasagasan bân Jamal, Tat. Dâ' iyâ rowa. Ghi manabi dâ' nèka, ampon bhâi. Nèka jhâm la dâpa'. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mare, mare. Mare. 30 tahun dulu. Dirasa. Dora. Oh, landhâng ko. Anu, luar kapal. 30 tahun kemudian, Kenong yang dulu sekolah sangat rajin, pintar, dan cerdas, kini telah menjadi seorang gubernur. Kesuksesan itu diraih berkat kegigihannya dan ketekunannya dalam belajar. Namun, walaupun beliau kini sudah menjadi orang yang sukses, tapi beliau tetap rendah hati. Assalamualaikum, Pak Gub. Waalaikumsalam. Bâdâ parlo napa, Ghi? Ghulâ ngajuwâghina proyek, Pak Gub, sè bâdâ è Dhisa Tong-Katong rowa. Ghâdhuwânna sèra proyek ghânèka? Ghâdhuwânna katowana Marhatib, Pak Gub. Marhatib ghu ta' bâji ngantengngè rowa. Mon èberri' tanda tangan, tako' ta' èkalako, iyâ. Oh, èngghi pon. Ghulâ ghi' terro onènga lokasina. Èngghi, monggo, Pak. Palakon ghu ta' tang kanca kellas ghi' mondhuk rowa. Dhuni sarèya, laèn nasib bân engko'. Bhendher dhâbuna ghuru, ra. Siapa yang menanam, dia yang menuai. Yâ, dinah èberri'na tanda tangan bhâi. Dia juga tetap dengan sifat yang sama seperti waktu mondok, yaitu dermawan. Kakè Din tamma jâ, Din? Tao, rè. Ènta' tandhu' tana bendhung è mollo'na, ro. Kakè jâ dâ' emma, Amal? Aiyâ, rè. Nyarè rebbhâ ka sabâ, ro. Sapè tadâ' pakanna bâgi aku. Astagfirullah! Ta' langkong saporana, Pa'. Kemnyung akonco'an èlongnga. Èbâs-èbâs mè' cora' kennal. Lho, masih kanca pondhuk rowa. Buddin, yâ. Kakè Kè Not. Si Not, Man. Oh, si Not sè tinggal sala andi' kita lambâ', ro? Iyâ. Eh, dhâddhi kakè Kè Not. Lerres, Kè Not. Dhâddhi apa kakè satèya, Kè Not? Mè' ghâghâ ampoyna. Alhamdulillah, engko' satèya andi' usaha mobil Ferrari è Inggris, tambang mènnya' è Dubai, bân tambang emmas Freeport è Papua. Pas ghi' ètamba proyek infrastruktur jalan tol Indonesia ka sowarghâ. Cè' sombongnga Kè Si Not, rè. Alebbiyan bân Joko Lori. Pas èkabâlâ kabbhi tako' ta' tao jhâ' orèng soghi. Oh, iyâ, Tina. Yâ' tang sadekka 30 juta kaduwâi. Kèn-kèt nyelkèt è kapèng bâdâ malemmanna, ro. Iyâ, Tina, yâ. Engko' ghi' mangkadhâ, yâ. Kèng kabhuru, rè, entara ka binè sè nomer 4. Iyâ, Pa'. Kalakon sadekka, Pa'. Mandhâr maso' sowarghâ bhânto sapatuna, Pa'. Cè' nyamanna odi'in Si Not satèya, Taiman. Binè kan pa'-empa', dhunnya nyaman ngala'. Lu, ta' iyâ, Din. Ku ta' la salan kita lambâ' sakola karo kènè sè lèlèyan. Kastèng bâdâ budi, Din. Penuh kasih sayang, takkan pernah Engkau biarkan hamba-Mu menangis. Karena kemurahan-Mu, karena kasih sayang-Mu. Diam, kada. Pun juga Arkami. Beliau sukses menjadi seorang kiai yang menyebarkan agama Allah dengan dakwahnya di mana-mana. Beliau juga tetap dengan sifatnya yang mengantar seperti waktu mondok dulu, yaitu cerdas, pintar, rendah hati, dan tidak lupa pada teman walaupun telah menjadi orang terpandang. Mayu entar ka pangajiân, Paman. Daripada neng-enneng. È dimma jâ, Din? È romana Si Not sè soghi, ro. Oh, ma' kè sapa? Ma' kè Arkamin bân Rajin, Bu' Nyi Mornang. Bâri' Gersi, ro. Ngonceng Pak Bupati apaan? Oh iyâ, ayo. Pas OTW, welcome to. Meledak buma. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, amma ba'du. Ajunan sè molja, para alim, para ulama, wa nakhussu bi dzikri sahibul farah wa surur, Bapak Sinot sakeluarga, langkong-langkong sadhâjâ undangan sè hadir è dhâlem tempat ka'dinto. Abdhina ngoca' Sahlan, ahlan wa sahlan bi qudumikum. Asallahu an yaj'ala hadhihi ziyadah ziyadatan mubarakah allati tuwassiluna ila dukhulil jannah. Amin, amin ya mujibas sa'ilin. Langsung bisaos, abdhina ka'dinto èberri' mandat untuk aparèng mau'idhah. Saèstona abdhina ta' pantes tèngghi. Kènto dhâddhi katangghungan abdhina. Ghun coma madâpa' sebuah kata-kata. Man yazra' yahsud, barang siapa yang bersungguh-sungguh, yang menanam, itulah orang yang akan menuai di kemudian hari. Sama seperti kita belajar di Pondok Pesantren Al-Maimun Al-Mudhariyah. Ketika kita bersungguh-sungguh dalam mencari ilmu, maka kita akan merasakan sebuah kenikmatan kelak di hari, ya, kita boyong dari pondok, pastinya. Perjughân pa' madâ-padâ ka para tamu undangan sè dhâlem ka'dinto, sè hadir maupun sè ghaib. Jadilah kalian generasi yang baik dan jangan jadi generasi yang buruk. Pasti di mana? Terpeker. Ta' langkong saporana saka'dinto bisaos manabi para ajunan sadhâjâ nemmo kalopodhân bân kasala'an dhâri abdhina. Abdhina nyo'on sapora. Idza wajadtum minni khata'an aw dhalalan fal afwa minkum. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ampon, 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 ampon. Iya, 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 iya. Ampon, ampon, sakalangkong. Buktina, sala marèya, bi' sèngko' èkala. Bi' sèngko' kasadhâka polè ka kakè. Kakè kan lebbi bhuto dhâri sèngko'. Èngghi, Kè. Sakalangkong. Ngèrèng, Bi. Sakalèmanna, nèka la malem. Malem Jum'at napa? Èngghi, Bi, ngèrèng. Man, Budi, bulâ-bulâ lagi ngèrèng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Din, rajin kèya, Din, masih bunga desa kanan pojol rojek rowa, Din. Sèlako èlèk-èlèk bi' kita lambâr, Din. Iyâ, Man. Duh, nèser kakè ta' iyâ. Dina tekket dâdâ jiyâ, ko'. Yâ, iyâ, Din, pagghun tekket, ghellâ' bi' engko', Din. Allah Rahman, Allah Rahim, Allahu ya Ghaffar, ya Nur Qalbi. Lanjut. Semakin tak terbendung, akhirnya para santri mengadakan reuni. Pemandangan mereka kini sudah berbeda dengan ciri khas dan keahliannya masing-masing. Santri yang dulu tekun dan teguh dalam menimba ilmu, kini ada yang menjadi kiai, pengusaha, dan gubernur. Pun sebaliknya, bagi santri-santri yang nakal dan suka bermalas-malasan, kini hanya menjadi pengangguran dengan segudang pekerjaan yang serabutan. Namun, mereka tetap sama-sama menciptakan senyuman. Udin. Jamal, Sinot, Arkamin, Kenno. Kakè dhâddhi apa satèya, Nong? Ya, alhamdulillah, engko' dhâddhi gubernur satèya, Not. Njuwâ jhâ' tang proyek è Dhisa Tongkatong, jhâ' la parcajâ. Mon kakè mèndhâ remma? Ya, mon ko' tadusan binè' ma, ya, alhamdulillah la tao ngajhi la. È roma bânnya' na'-kana' ngajhi. Ya, can orèng rongko' satèya dhâddhi kèyaè. Koca'en. Mon kakè, Non, dhâddhi apa satèya? Alhamdulillah, Min. Satèya engko' dhâddhi pangosaha. Kakè, Mal, bân Kuddin satèya andi' lako apa satèya rèya? Iyâ, mon engko', Min, iyâ, dhâddhi rèng kènè', Min. Pala orèng ngajhâk orèng alandhu', engko' alandhu' odi', Min. Iyâ, kalau ndak iyâ lakon engko', Min. Sè penting halal koro. Iyâ, cè' koro karè kastana satèya. Intanan rowa kasta bâdâ è budi, ko. Palèng koro kennèng noro' beca' kasta bâdâ è adâ'. Walaupun profesi dan pekerjaan kita berbeda-beda, tetapi jangan sampai ada yang merasa paling tinggi di antara kita. Kita semua sama di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè dhâddhi kèyaè, sè dhâddhi pejabat, bân sè dhâddhi pangosaha, andi' dhunnya bânnya' marang ghunong, nèka sadhâjâ ujian dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, jangan sekali-kali bangga dengan semua itu. bârâmpa panggung.